Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muka tobat ampunan pada Allah, maaf kabake angku-angku usah diagih beban hutang melintih kami dina rapik mengirai kami dina rami. Entah tersabit dinan yo, entah terbaca dinan bukan, sepanjang tangan bajambukan menguak buah dalam daun kami menanti minta kami. Dek gamang tangan gumanta, dek rusuh mata tercelang dalam melembai atah malukui. Talenggang atah masuak dadak, tolong diangku memiliahkan dan malu kami dilasuang. Ujung rundiang kumpulan kato kami merasa keyakinan. Tentu banyak sumbang jogawa basuh kilaf jasa seknya bawan sifat manusia. Karena kami orang muda, arih alun bijak pun kurang, dek dorong hati di dalam, dek garuk mulik taruncek badan kecalo indak takana. Cilako kadahan Jawa. Mako teraduk tutua dengan kato, erang dengan ganjam. Ko indak terpakaikan tampan jetarati elo jekuhena. Menembak indak kalamat malatang indak kena tangkai. Tentu tersinggung mamak pakai naik tagi siangku pakai turunlah talendo mandiri anjang. Rela je maaf kami minta. Ayo manyo sebenarnya. Manita lama. Walaupun sultan surang nan taimbaukan gala tabilangkan tuah nan bangkekkan tangan basusungkan jari baturkan dila dengan maaf. Akan tetapi menjadi niat hati cituri batin ialah kepada alek kami nan saliri duduk di tepi sebanja barih di tengah. Indak bersibak je bersisiah bukan benggo je babatih di lingkuang sambah kesamunya. Alah nangka magi di buah persambahan nambo. Bercarai-carai tak baragiah berumpuk-umpuk tak babagi. Pihak dek kami si pangkalan namananai malataan pekerjaan di rumah gadang nangko. Alah saujo lah salapeh, alah setapak sepijaan, lah saunjuk sabarikan. Iaitu nanka menjadi sambungan lidah pulungan nasuk, pusik jalo pukunan ikan, iyo tetapik di badan diri ambo. Yolah. Batolai, jokok malie atih rupo kalau basiang atih tumbuh serupo ikut kini. Lah tarabi di angan-angan lah tersinggi di kiro-kiro ado nan taraga nan takana. Kok ditahan jadi penyakit disimpan menyesobatin diganggam apo kegunonyo. Yolah. Akini ko perhatian lah bahkan tak stan. Kok kato lah nak menyabut rundiang lah nak ke tengah. Sipai bertanya ambo pakai sultan. Kok buhu anak kami urak diansua membuka bungkuih lalu dikaka dirapatkan. Alah ke dalam adek dan baik itu. Sekian sambah Pak Sultan. Apa mau sampai di stand berarti ya? Sekiranya. Sepanjang pernikahan mamak cako nan tertumpah kepada alek kalian baik ke diri ambo. Kok diagak kanang-kanang ditimbang sahabi patui. Tutuan lama manih, lama nembagai pisang masak manih pak santan jutang guli. Indak bercacik je bercata. Ambo menyembah ujung rundiang sebab baalah dia baik itu. Diulang indak taulang dikirin jahit kok lapeh tikam jajak kok jupua. Apalah menjadi buah rundingan mamak. Pihak di sepokok si pangkalan arun antara gak nentakan nantai isi di hati tekilan-kilan di mata. Kini ko katulah nak menyabui ko rundiang lah nak mengetengahkan. Allah ko patut nambah itu. Kan itu isi pernyataan cako. Yo itu benar. Singkik saja gayapnya mak. Lancak sikit. Dek kilik lah berapi-rapi kok patuh lah bernantam kau yan juo mukironyo. Nyampung kok cucua dari langit bumi lah suku menampangkan mak. Sekian sambah pakai mamak. Artinya lah bertagakkan sigai bagi naik stan. Pesinan tibunya. Jadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Tarata asa nagari babuki bakoto tenggai bajalan balabuah tagak kemudian simpang kamusaji malandai kai kuah koto sinan marawa bapancangkan. Sungguh hambo tagak berdiri bukalah hurang cadek pandai dek patuh kenenek mamak dek taat kai memkati mantakan niat je sengajo dari sepokok si pangkalan. Assalamualaikum kasah sahijah salangkari batang cipago orang patahkan adat limbago di nagari tuah pidato disambahkan. Maka dipersambahkanlah sah alam sah Muhammad sah bagindo Rasulullah na menjunjung dang mengkuto kiriman rajo 3 jurai. Ialah rajo dari Makkah balahan rajo baluaruhum sapian rajo benua Cino nan tinggal di pulau Panconangko daulat alam Minangkabau. Minangkabau paga adat bepaga budi baso balingka sopan jasantun balingkuang raso pareso saratolelo basitinah. Badabua ombak memacah badabua lalu katapi tarih menyasak kapaserik nang kodoh mati tertembak.
dibunuh palimoja pun badia sadatuh dua data. Pangulu banyak nan batuah, tuanku banyak nan kiramai, dubalang banyak nan sati. Jo simbu hambo meminta jo maaf baribu ampun tabiak kepada orang banyak. Mako nyampang takirah jo takirai ataupun sorong jo lompatan. Gawa jo gewai ko basuo tampan tarati ko kurang. Jo salam gawa ambo japu jo rila gewai ambo jalang ampun jo maaf bapuhunkan salam ta'zim pamanuhi. Kata adat kata petuah rajonan baduo pagangan manti jodu balang pedoman tahu cedek pandai tansano kaki salah langkah ataupun mulik sumbang kato ambo dan usah diutangi manitah pana alun pandai. Kalau sehandainya kambang bungo sarato tangkai tabang buruang sarato sayo ikan baranang joradainya. Tapi baalah mengatakan barambuh angin di Malako menuju bukit nalandai janih langit bagai dibasuh hari nan tarang-tarang bendang tantuah pulang bakudo tipak de badan dari ambo kok galaknya to dek jujai kok pai karena suruh tibo di mulia punya orang cilaku di badan diri taga dek patuah kenan tuo ama ba'du adapun kemudian daripada itu talatak putih yang diulu di bawah kiliran taji samulo kato nan dahulu tigo limbago nan terjadi. Manolah tigo nan terjali pertama sambah menyambah kedua baso yowasi ketiga siriah jopinang sambah menyambah dalam adat tampuah menampuah salam datang paningke tinggi banjuang palambuak gadang bambak keganti mulia memuliakan di sinan basa talataknya nan kedua baso yowasi di dalam rapek di majlis martabat duduk di makamnya nyato baulu jobailia jaleh bau juang jo bapangka basambia je mulik manih baso elok kucing dan murah budi bayak tali pikatan di dalam cupak nampiawai benamo adat sopan santun. Ayo manyo teman taro. Tali kena. Ko indak basuo nan bak nantun. Pihak dek kami si pangkalan nan marah nan maico nan menyusun nan matok bangkalai di rumah nangko. Maaf diminta gadang-gadang rila diarok banyak-banyak. Kasutan nambo minta suko ke Tuhan kami minta ampun sekian kato disambahkan. Nah sampai dek setempat batik. Anggan itu dulu. Batanun kulinan suto sejalan dagi jobanang suri di mano talataknya. Layang melayang sambah tibo timbo sambah datang titah kamu tantani. Apalah nak menjadi buah persambahan nama. Mendengar imbauan mamak cako gumanta segalo batang tupuh bakipeh paluah kadado bakaja darah kemuko. Apalah sebab deba itu. Lariak kepada badan ambu ibarat layang-layang nanjolong sudah. Kalangkapan maluli cukui bingkai lamah batang maliwak bandang singkit tarju senjang angin libubu nang kadiadang laki petuah mamak juwo laki petuah mamak juwo baguru ke padang data dapatlah rusuh balang kaki dialau ke tengah padang baguru ke palang aja baru baraja guru mati di silau sure-sure hilang bagoncang bumi jolangi berombak lawit sailan berkumpul karang katapi kok karam mambo tang-tang itu mak. Akan tetapi sesudah timbang makna kato disilau makna lagi nyatulah nang kato wajib jawab nang gayung wajib disambui. Yolah. Adapun menjadi buah penitahan mamak cako setantang sambah menyambah dua jo adat baso basi kok tinggi nang kurangan juang kok gadang nang kurang ngambak indak tabaso tapa mulia lila jemaah kami minta kupu tobat gawa mesi kan baitu bunyi penunjingan tadi sabananya. Ndak doh, pihak dek kami nan disiko kok dilihat sarantau ilia dipandang sarantau mudiak silau kiri jauh kanan. Rasulnya lah dimakan alu aja patu elok kacak gamaknya sadang alah dia suak menjadi yau lai dikasau laki atok. Maknya mak batia. Ambo. Adok ke kami pulau kini orang nan duduk saya daran alik dan tagak sapi matang. Dek macam pua tuo je mudo. Nan tuo kok nyok takilaf nan mudo kok nyok tasasek. Salah cutuk melatiangkan, salah kacak mampihkan, salah mudik mautangkan. Tak kirai jalan ke masuk, tak kira lenggang keluar, tersingi budi dinarami. Maka membayar kami penuh-penuh, minta kurang banyak-banyak, dilaya mohonlah maaf, dibatin ampun diminta. Bunyi nak samu kami dengar, rupa nak kami samu caliak. Tolonglah buahkan je bicara, urun yang dikarik di bukunya. Sekian sambah dari kami. Istamnero. Ambo. Alhamdulillah bayaklah itu syukur je puji pada Allah. Dek pandai Sultan Batu Tua dek bijak bermain kato sananglah hati si pangkalan. Sayuk bak tawa nan salilia raso diureh haya rimbo nan bak mandi di anak sungai. Maka di maaf gadang manfaat derila gadang paidah perila-rila kita nan elok serupa orang jua Bali.
apun batuanyo lai selampih daripada itu naknyo disisiak sepalapah ditua-tua sahalahan ba kok diwateh rundiang tentang nangkotan Rancak mana?